El aire dentro del hangar exclusivo vibraba con una energía casi palpable, una mezcla de combustible de aviación de alto octanaje y el perfume caro de hombres que medían su valor en millones de dólares. Era la feria anual de aviación de lujo, un escenario donde el poder y la tecnología se exhibían en su forma más pura y arrogante. Jets ejecutivos, con interiores que rivalizaban con suites presidenciales, se alineaban como dioses de metal pulido, cada uno un testimonio silencioso de la fortuna de su propietario. Las conversaciones eran un murmullo constante sobre fusiones, adquisiciones y la superioridad de un motor Rolls-Royce sobre un Pratt & Whitney. En este universo de egos inflados y apariencias inmaculadas, la competencia era una moneda tan valiosa como el oro, y cualquier señal de fallo era una mancha inaceptable en la reputación de hombres acostumbrados a dominar el cielo y la tierra. En medio de este mar de trajes italianos y sonrisas calculadas, una figura desentonaba por completo. Leah, con sus 12 años, parecía un gorrión que había aterrizado por error en un nido de águilas. Pequeña y de movimientos contenidos, vestía un overol de mecánico, visiblemente demasiado grande para ella, sobre su ropa sencilla. Sus manos, al igual que su rostro, ostentaban manchas de grasa como si fueran medallas de honor. Pausa un segundo. Historias como esta merecen ser contadas, pero solo podemos seguir si tú nos apoyas. Nuestra meta es llegar a los 1000 suscriptores con este video para darle una voz más fuerte a quienes no son escuchados. Es gratis, rápido y nos ayuda a cambiar el mundo una historia a la vez. Suscríbete ahora mismo y comenta desde qué ciudad o país nos estás viendo para que sepamos hasta dónde llega la fuerza de Leah. La genialidad de Leah no residía en ecuaciones complejas escritas en una pizarra, sino en una percepción sensorial que rozaba lo sobrenatural. Poseía una audición hipersensible, una condición que para muchos sería una fuente de sufrimiento constante, pero que, combinada con su intelecto prodigioso, se convertía en un superpoder. Para Leah, los motores no eran solo máquinas, eran seres vivos con corazones palpitantes y voces distintas. Cada vibración, cada zumbido, cada clic contaba una historia. Podía oír la fatiga de un rodamiento, la vacilación de una válvula, la discordia en una secuencia de combustión. Los motores conversaban con ella en un lenguaje de frecuencias y resonancias, y ella era quizás la única persona en el mundo que entendía perfectamente su complejo y secreto idioma. Su único vínculo con aquel universo ruidoso y socialmente complejo era seu Roberto, un mecánico de aeronaves de 65 años, con manos encallecidas por el trabajo de toda una vida y una mirada que cargaba la serenidad de quien ya lo ha visto todo. Conocía a Leah desde que era un bebé y fue el primero en darse cuenta de que lo que los médicos llamaban trastorno era en realidad un don extraordinario. Se convirtió en su mentor, su protector y la figura de abuelo que la vida no le había dado. Era él quien traducía los diagnósticos susurrados de Leah al argot técnico que los ingenieros podían entender, defendiéndola ferozmente de la incredulidad y el desdén que tantas veces encontraban. Él era su ancla, permitiéndole navegar con seguridad por un mundo que no había sido diseñado para ella. Leah encontraba en la precisión matemática de las máquinas un refugio contra la imprevisibilidad caótica de las interacciones humanas, mientras que las personas eran un enredo de intenciones ocultas y emociones confusas. Un motor era pura lógica, una sinfonía de causa y efecto. Cada pieza tenía su propósito, cada sonido tenía su origen. El orden y la armonía de un sistema mecánico bien ajustado eran para ella la forma más bella de poesía. Era en ese mundo de pistones y turbinas donde se sentía completa, comprendida y poderosa. Un lugar donde sus diferencias no eran una desventaja, sino la clave misma para desvelar
Misterios. En el centro del hangar, atrayendo todas las miradas, reposaba el Halcón Imperial, el jet más caro y tecnológicamente avanzado de la exposición. Era una obra maestra de la ingeniería valorado en $80 millones, con una pintura perlada que parecía cambiar de color bajo la luz. Sin embargo, esta joya de la corona tenía un fallo secreto y humillante, una pérdida de potencia intermitente que surgía sin previo aviso, un fantasma en la máquina que los más renombrados ingenieros del fabricante con sus equipos de millones de dólares no podían diagnosticar. El fallo era más que un problema técnico. Era una afrenta, un desafío a la perfección que aquel mundo exigía y la fuente de una creciente frustración para su propietario. La tensión alcanzó un pico cuando los motores del Halcón Imperial fueron accionados para otra prueba de diagnóstico. Una multitud de curiosos y expertos se formó a una distancia segura, observando con una mezcla de expectación y escepticismo. El sonido inicial fue un rugido creciente, una promesa de poder absoluto que llenó el vasto espacio del hangar. Por unos instantes el motor sonó perfecto, estable, una fiera domada. Entonces, sutilmente, el fallo se manifestó, un carraspeo casi imperceptible, una ligera caída en el tono, una vibración disonante que hizo que los monitores en la cabina parpadearan en alerta roja antes de volver a la normalidad. Para la mayoría fue un ruido pasajero, pero para la reputación del jet fue un golpe devastador. Mientras los ingenieros gesticulaban y gritaban órdenes confusas, Lía, que observaba desde lejos junto a Seu Roberto, se puso rígida. Sus ojos se cerraron instintivamente y su cabeza se inclinó como si estuviera tratando de captar una melodía lejana. Donde los otros oían solo la fuerza bruta de una turbina, ella oía una nota equivocada, una disonancia dolorosa. Era una vibración minúscula, una frecuencia armónica fuera de sincronía que escapaba a todos los sensores electrónicos, pero que para sus oídos sonaba como un grito de dolor. Sintió una punzada de empatía por la máquina, una necesidad urgente de silenciar aquel sufrimiento mecánico que solo ella era capaz de percibir. Con una urgencia que superó su habitual timidez, tiró de la manga del overol de Seu Roberto. «El motor está triste», susurró, su voz casi inaudible en medio del ruido que disminuía. «No es la combustión. Está cantando fuera de tono. Su voz está herida». Seu Roberto la miró, no con confusión, sino con la seriedad de quien escuchaba un diagnóstico preciso. Sabía que el lenguaje poético de Lía era su forma de describir anomalías técnicas complejas. La tristeza del motor era un dato técnico tan real como cualquier lectura en un osciloscopio, y sabía que debía tomarse en serio. El intento de Lía de comunicar su descubrimiento, sin embargo, fue recibido con el desprecio silencioso de los expertos. Enrique, el ingeniero jefe, un hombre cuya arrogancia era tan impecable como su uniforme, escuchó el susurro de la niña y soltó una risa ahogada para sus colegas. «Creo que tenemos una poetisa de motores aquí», se burló, lo suficientemente alto como para ser oído. «Quizás deberíamos intentar cantarle una canción de cuna». Sus subalternos se rieron en concordancia, intercambiando miradas que descartaban a Lía como una distracción infantil e irrelevante. Para ellos, la solución estaba en sus tabletas y diagnósticos computarizados, no en la imaginación de una niña extraña. Seu Roberto sintió una ola de ira protectora. Dio un paso adelante, listo para defender a Lía, para explicar que aquella niña extraña ya había resuelto problemas que habían dejado perplejos a equipos enteros. Sin embargo, su voz, la voz de un simple mecánico de cabellos grises, fue completamente engullida por la atmósfera de pánico controlado que se instalaba alrededor del jet. Los ingenieros hablaban en una jerga impenetrable.
Los ejecutivos gesticulaban furiosamente en sus teléfonos y la presión para resolver el problema crecía a cada segundo. En aquel escenario de poder y alta tecnología, la sabiduría de un anciano y la intuición de una niña no tenían ningún valor. La frustración en el hangar era un veneno que se esparcía rápidamente. La vergüenza pública de tener el avión más caro de la feria presentando un fallo crónico era insoportable. La reputación de la empresa fabricante estaba en juego, contratos millonarios estaban en riesgo y, sobre todo, el ego del propietario de la aeronave estaba siendo herido de muerte. El ambiente que antes era de exhibicionismo y confianza, ahora estaba cargado de una tensión eléctrica, una caza de brujas para encontrar un culpable o, más desesperadamente, una solución. El fallo del Halcón Imperial se había convertido en el centro de un drama corporativo y el hangar, su escenario principal. En este escenario de caos y orgullo herido, Lía permanecía como un oasis de calma. El torbellino de emociones humanas a su alrededor era solo ruido de fondo, estática que había aprendido a filtrar. Su enfoque estaba enteramente en la máquina. Para ella, el problema no era sobre dinero o reputación. Era un rompecabezas fascinante, un sistema armonioso que había sido perturbado por una única nota discordante. Mientras los hombres más poderosos de la industria corrían en círculos, consumidos por su propia ansiedad, la mente de Lía trabajaba con una claridad cristalina, procesando las ondas sonoras, construyendo un mapa tridimensional del fallo en su cabeza, sintiendo el dolor del motor como si fuera el suyo propio. La escena estaba perfectamente montada para la confrontación que se aproximaba. Por un lado, el poder, el dinero y el conocimiento convencional, representados por un equipo de ingenieros de élite, todos fracasando espectacularmente. Por el otro, la intuición, la genialidad silenciosa y la percepción sensorial, encarnadas en una niña de 12 años que el mundo insistía en no ver y no escuchar. Ignorando las miradas de desdén, Lía dio un paso hacia el gran pájaro de metal, seguida de cerca por Seu Roberto. No lo sabían. But, su acercamiento al Halcón Imperial, era el primer movimiento en una batalla que no se ganaría con tecnología, sino con la extraordinaria capacidad de escuchar. Una súbita agitación abrió paso en la multitud, como si una fuerza invisible estuviera apartando a la gente. La figura que emergió era la personificación del poder y la impaciencia. El señor Arthur Valente, el multimillonario dueño del Halcón Imperial. Era un hombre de 50 y tantos años, alto e imponente, vestido con un traje de lino que probablemente costaba más que el coche de Seu Roberto. Sus gestos eran amplios, su voz era un barítono acostumbrado a dar órdenes y a ser obedecido sin cuestionamientos. Su expresión era una tormenta de furia contenida y se movía hacia su avión problemático con la determinación de un depredador que olfatea debilidad en su territorio. El aire a su alrededor pareció enrarecerse, cargado con la electricidad de su ira. Se detuvo abruptamente ante Enrique, el ingeniero jefe, quien se encogió visiblemente bajo la mirada fulminante del magnate. «¡Enrique!». La voz de Arthur era baja, pero cortante como un cristal roto. «No le pago a tu equipo salarios de 6 cifras para que me hagan quedar como un idiota delante de toda la industria de la aviación. Esta es la tercera demostración fallida. Mis competidores están al otro lado del hangar, probablemente brindando con champán a mi costa. Quiero una respuesta y la quiero ahora. ¿Qué le pasa a mi máquina?». La pregunta no era una solicitud de información, sino una intimación, una amenaza velada que flotaba pesadamente en el aire. La furia de Arthur, sin embargo, encontró un nuevo e inesperado objetivo. Su mirada recorrió la escena de incompetencia percibida y se posó en Lía y Seu Roberto, que estaban peligrosamente cerca de la turbina de su jet.
Su ceja se alzó en una mezcla de desprecio e incredulidad. ¿Y qué es esto?, gruñó gesticulando hacia ellos. ¿Qué hacen una niñita sucia de grasa y este señor husmeando en mi propiedad de $80 millones? ¿Este hangar se ha convertido en un parque infantil, acaso? ¡Sáquenlos de aquí ahora! La orden no fue dada a ellos, sino a su equipo de seguridad, tratando la presencia de Leah y su mentor como si fueran meros escombros que barrer. Seu Roberto, que había pasado la vida lidiando con hombres arrogantes como Arthur, sintió que el instinto protector por Leah superaba cualquier miedo. Se interpuso entre la niña y el multimillonario, su cuerpo envejecido formando una barrera desafiante. «Con su permiso, señor Valente», dijo, su voz firme y respetuosa. «Mi nombre es Roberto y esta es Leah. No estamos husmeando. La niña, ella tiene un don. Puede oír cosas que sus equipos no pueden. Cree que sabe cuál es el problema del motor». La declaración fue recibida con un silencio atónito, seguido de una risa corta y cruel de Arthur Valente, que miró a Seu Roberto como si acabara de anunciar que podía volar batiendo los brazos. El intento de Seu Roberto de explicar la naturaleza del don de Leah solo empeoró la situación. ¿Un don? ¿Me estás diciendo que necesito un espectáculo de magia para arreglar la pieza de ingeniería más avanzada del planeta?, se burló Arthur, su mirada recorriendo a Leah de arriba a abajo con desdén. Buscando una forma de hacer que el hombre entendiera, Seu Roberto cometió un error táctico, movido por la sinceridad. «Ella es autista, señor. Su mente funciona de una manera diferente. Percibe patrones que nosotros no vemos. Esperaba que la información generara una pizca de comprensión, quizás incluso de curiosidad. En cambio, encendió una llama de crueldad en los ojos de Arthur. Fue entonces cuando la frase fue pronunciada, cayendo en el tenso silencio del hangar como una piedra en un lago. «¿Autista?». Arthur repitió la palabra como si fuera una palabrota. «¿Me estás diciendo que una autista tonta va a arreglarlo, que mis ingenieros de $200.000 no han podido?». El insulto fue tan brutal, tan innecesario, que incluso los ingenieros aduladores se encogieron. El aire se volvió pesado con la humillación pública de una niña y de su protector. El prejuicio de Arthur, despojado de cualquier barniz social, fue expuesto para que todos lo vieran desnudo y horrible. Para amplificar su punto y transformar la humillación en un espectáculo inolvidable, Arthur Valente abrió los brazos, dirigiéndose a la multitud que ahora los rodeaba, atraída por el drama. «¿Saben qué? Vamos a hacer esto interesante», gritó, una sonrisa sádica formándose en sus labios. «Voy a hacer una apuesta con ustedes. Si esta niña arregla mi avión, aquí y ahora, es suyo. Le regalo el jet». Una ola de conmoción recorrió a los espectadores. «Pero», continuó, su voz volviéndose gélida, «si falla, su jefe aquí presente está despedido. Y yo personalmente me aseguraré de que nunca más trabaje en este sector, ni siquiera para engrasar el tren de aterrizaje de una avioneta». La multitud se transformó instantáneamente en un jurado, un coliseo moderno con teléfonos móviles levantados para capturar cada segundo de aquella cruel arena. La apuesta era absurda, desproporcionada y revelaba la profundidad de la arrogancia de Arthur. No solo estaba seguro del fracaso de Leah, lo deseaba, lo anhelaba. Quería usar a la niña para dar una lección a su equipo, a Seu Roberto y a cualquiera que se atreviera a desafiar el orden establecido de su universo, donde el dinero compraba pericia y las diferencias eran vistas como defectos. Seu Roberto se puso pálido, dándose cuenta de la trampa en la que había caído. En el centro de la tormenta, sin embargo, había una calma inquebrantable. Leah no reaccionó al insulto. La palabra autista o tonta no tenía para ella el mismo peso social venenoso que tenía para los demás. Eran solo ruidos, vibraciones en el aire que no se conectaban con la lógica interna de su mundo. Lo que escuchó, lo que realmente importó, fue la oportunidad, la apuesta, la humillación, la multitud.
Todo eso era solo ruido de fondo. La señal en medio del ruido era el permiso implícito para tocar el motor, para acercarse al rompecabezas que la llamaba, para finalmente silenciar el dolor de aquella magnífica máquina. Dio un paso adelante, su pequeña figura pareciendo aún más pequeña frente al inmenso jet y al ego inflado de su dueño. Sus ojos no estaban en Arthur, ni en la multitud, sino fijos, en la turbina. Para ella, el desafío no era social, era técnico. La apuesta no era sobre ganar o perder un jet, era sobre restaurar la armonía, sobre demostrar que tenía razón, no para los demás, sino para sí misma y para la máquina que le confiaba su secreto. Su serenidad era desconcertante, una anomalía en aquel ambiente de alta tensión. No veía un adversario en Arthur Valente, veía solo un obstáculo ruidoso entre ella y su verdadero objetivo. Ignorando por completo la conmoción, Lía se volvió hacia Seu Roberto y dijo con su voz suave y clara: «Necesito silencio, por favor». La petición pareció una locura. Silencio en un hangar de aviación abarrotado, en medio de un espectáculo público, pero Seu Roberto, viendo la determinación absoluta en sus ojos, asintió. Se volvió hacia la multitud y con una autoridad que nadie esperaba de él, levantó las manos y pidió: «Por favor, la niña necesita silencio para concentrarse». Sorprendentemente, quizás por curiosidad morbosa o por un respeto reacio a la audacia de la escena, un silencio tenso y expectante comenzó a instalarse. Lía se acercó al fuselaje del halcón imperial. Cerró los ojos, aislándose aún más del mundo exterior. Lentamente, como si se acercara a un animal asustado, levantó las manos y las posó suavemente sobre la carcasa de metal frío del motor. Para los espectadores era una escena extraña. Una niña parada, con los ojos cerrados, con las manos en un motor apagado. Pero en el universo de Lía, un torrente de información fluía a través de sus palmas, las vibraciones residuales, la tensión molecular del metal, la memoria de la disonancia. Todo esto era procesado por su mente a una velocidad asombrosa. Murmullos casi inaudibles comenzaron a escapar de sus labios, fragmentos de su diálogo interno con la máquina. No es el combustible, la presión es estable, no es la combustión. La secuencia es limpia. Hablaba consigo misma, descartando las teorías que los ingenieros habían pasado semanas investigando. Entonces su expresión cambió. Una chispa de reconocimiento. Es la resonancia armónica. El anillo del estator está cantando fuera de tono. La vibración está mal. Las palabras, para los ingenieros que se esforzaban por oír, sonaban como poesía sin sentido, no como un diagnóstico técnico. Enrique, el ingeniero jefe, negó con la cabeza con incredulidad. ¿Resonancia armónica? ¿El anillo del estator cantando?, le susurró a un colega. Eso no significa nada. Nuestros sensores de vibración no detectaron nada fuera de tolerancia. Esta niña está inventando cosas. Arthur se ha vuelto completamente loco al permitir esta farsa. Su escepticismo era un muro de ladrillos, construido con años de formación formal y una incapacidad para pensar fuera de los parámetros de sus manuales y computadoras. Estaban atrapados entre la evidencia de sus instrumentos y el espectáculo inexplicable que se desarrollaba ante sus ojos. La presión sobre aquella pequeña figura era inconmensurable, aunque ella parecía completamente ajena a ello. El futuro de su mentor, la apuesta de un jet de $80 millones, el escarnio de docenas de expertos y la humillación pública pendían sobre sus hombros. Sin embargo, su confianza no provenía de la arrogancia, sino de una certeza pura e inquebrantable en lo que oía. Era la fe absoluta en su propia percepción, una sintonía tan profunda con el mundo mecánico que el juicio del mundo humano se volvía irrelevante. Ella sabía la verdad porque el propio motor se la había contado. Cada palabra de duda que oía la fortalecía, pues sabía
que el verdadero desafío no estaba en convencer a los demás, sino en demostrarse a sí misma lo que podía lograr. Su viaje era solitario, a menudo silencioso, pero lleno de una fuerza que nadie podía medir. Creía en el poder de aquellos a quienes el mundo subestima, y se emocionaba con historias de superación que merecían ser contadas, dando voz a quienes más necesitan ser escuchados. De repente, los ojos de Lía se abrieron. La fase de diagnóstico había terminado. Había una claridad en su mirada, la certeza de quien ha encontrado la respuesta a un problema complejo. Sin una palabra, se alejó del motor y caminó con un propósito directo hacia la gran caja de herramientas de Seu Roberto. Sus pequeñas manos pasaron por encima de escáneres digitales, multímetros y destornilladores sónicos, herramientas que costaban miles de dólares. Ignoró todo eso. Su búsqueda terminó cuando sus dedos se cerraron en torno a una única y modesta herramienta, una llave de torsión de precisión, calibrada para ajustes milimétricos. Con la llave de torsión en la mano, se movió con una economía de movimientos que rozaba la perfección. No había vacilación, no había duda, sabía exactamente a dónde ir y qué hacer. Para el asombro de la multitud, se agachó y se deslizó bajo la enorme ala del halcón imperial, desapareciendo parcialmente bajo la sombra de la aeronave. Solo sus piernas y pies eran visibles para la mayoría. El misterio de lo que estaba haciendo aumentó, y un nuevo murmullo de especulación recorrió a los espectadores. ¿Qué podría hacer allí abajo con una sola llave? Los pocos que tenían un ángulo de visión privilegiado, como Enrique y su equipo, se inclinaron para ver. Lo que presenciaron fue casi decepcionante en su simplicidad. Lía no estaba desmontando un panel, ni reconectando un cable. Extendió la mano hacia el interior de la compleja estructura del motor, un laberinto de tubos y actuadores. Su mano encontró, sin ninguna vacilación, un único perno de bloqueo en el anillo de la carcasa del estator. Era un componente que habían verificado docenas de veces, un perno que, según los manuales, no tenía relación con el rendimiento del motor y que sus instrumentos señalaban como perfectamente normal. Con la precisión de un cirujano, Lía encajó la llave de torsión en el perno. No lo apretó con fuerza bruta. En cambio, aplicó un par de torsión mínimo, un ajuste casi imperceptible. Un clic suave y preciso resonó en el silencio del hangar. Fue un giro de quizás un octavo de vuelta, un ajuste tan sutil que parecía imposible que pudiera corregir un fallo de potencia tan catastrófico. El acto entero no duró más de 10 segundos. La simplicidad de su acción era un insulto directo a las semanas de trabajo y a la tecnología carísima que los ingenieros habían empleado sin éxito. Lía salió de debajo del ala, se limpió una mancha de polvo del overol y caminó de regreso al lado de Seu Roberto. Lo miró y le hizo un único y sutil asentimiento con la cabeza. Su trabajo estaba hecho. La multitud, que esperaba una reparación compleja y prolongada, quedó en un estado de confusión. ¿Eso era todo? ¿Había terminado? La anticlimática conclusión de la reparación pareció confirmar las sospechas de que todo no era más que una extraña puesta en escena. La tensión de la expectativa comenzó a transformarse en una sensación de ridículo. Enrique, el ingeniero jefe, fue el primero en romper el silencio con una carcajada de escarnio. «¡Esto es una broma!», exclamó lo suficientemente alto para que todos lo oyeran. Apretó un tornillo de contención estructural. Eso no tiene absolutamente nada que ver con el sistema de combustible o la cámara de combustión. No hizo nada. La confianza regresó a su voz. Se volvió hacia Arthur Valente como diciendo, «Te lo advertí». La lógica convencional estaba de su lado, y la realidad parecía a punto de reafirmar el orden natural de las cosas. Arthur Valente, que por un momento había permitido que una semilla de duda brotara en su mente, ahora exhibía una sonrisa de puro triunfo. El circo estaba a punto de terminar,
y él sería el maestro de ceremonias del acto final. La humillación que había planeado estaba en camino, aún más dulce por el extraño giro que había tomado la historia. Estaba listo para despedir a Seu Roberto, expulsar a la niña y reafirmar su dominio sobre todos los presentes. El desenlace parecía inevitable y completamente a su favor. La atmósfera en el hangar era más densa que nunca, cargada con la electricidad de la anticipación del clímax. Seu Roberto miraba a Lía, su corazón latiendo descontroladamente en su pecho. Su rostro era una máscara de miedo paralizante y al mismo tiempo de una fe inquebrantable y paternal en la niña que consideraba su nieta. Había apostado su vida, su carrera, a su don, y el momento de la verdad había llegado. Contuvo la respiración, preparándose para el impacto del éxito o del fracaso. Los teléfonos móviles de la multitud estaban todos apuntando, ya no solo a Lía, sino al motor del halcón imperial. Todos esperaban el sonido del fracaso, la repetición del fallo que confirmaría sus creencias y pondría fin al espectáculo. Lía, sin embargo, permanecía ajena a todo. Su expresión era serena, casi distante. Su trabajo estaba concluido. No miraba al hombre que la insultó, ni a la multitud que la juzgaba. Sus ojos estaban fijos en la máquina, como una directora de orquesta que espera que la orquesta toque la sinfonía que ella había afinado. Esperaba que el motor hablara de nuevo, pero esta vez con su voz verdadera y poderosa. Con una sonrisa cínica firmemente plantada en el rostro, Arthur Valente alzó la voz sobre el silencio expectante. «Arranquen esa cosa», ordenó al piloto, su tono goteando desdén. «Vamos a acabar con el circo de una vez por todas». La orden resonó en la vasta estructura de metal. Cada palabra una sentencia anticipada del fracaso de Lía. En la cabina, el piloto, un hombre experimentado cuyo rostro era un mapa de líneas de estrés, tragó saliva. Miró a la pequeña figura en el patio, luego a su jefe y ofreció un pulgar hacia arriba vacilante. El peso de aquella apuesta absurda, de la carrera de un hombre y de la dignidad de una niña, reposaba ahora en sus manos en la palanca de mando. El proceso de arranque del motor comenzó y el zumbido agudo inicial de la turbina girando era agonizantemente familiar para todos los ingenieros presentes. Era el mismo sonido, la misma secuencia, el mismo presagio del fallo que habían oído innumerables veces. En los primeros y cruciales segundos, mientras el motor ganaba rotación, la irregularidad sutil, aquella aspereza subyacente que indicaba el problema, todavía estaba allí. Era una vibración fantasma, un sollozo mecánico que confirmaba las peores expectativas. Para los expertos, era la prueba de que nada había cambiado. Para Seu Roberto, era el sonido de un patíbulo siendo preparado. Arthur Valente comenzó a reír. Empezó como una risa baja, una vibración de desprecio en su pecho, pero rápidamente creció hasta convertirse en una carcajada abierta y arrogante que cortó el aire tenso. «¡No se los dije!», gritó a la multitud, volviéndose hacia Enrique como si compartiera una broma privada. «Toda una gran y patética pérdida de tiempo». Un suspiro colectivo de alivio y validación recorrió al equipo de ingeniería. Su mundo, gobernado por datos y manuales, estaba a salvo. Lo inexplicable había fallado. Murmullos de «te lo dije» y «pobre niña» comenzaron a extenderse entre los espectadores que empezaban a bajar sus teléfonos. El corazón de Seu Roberto se hundió. Por primera vez en ese día, la duda, fría y afilada como una esquirla de hielo, perforó la armadura de su fe. El sonido del motor era inconfundible. Había fallado. Había apostado todo, el sustento de su vejez, la reputación de toda una vida, a la intuición de una niña, y ahora el desastre parecía inevitable. Volvió su rostro hacia Lía, esperando ver lágrimas, pánico o la derrota estampada en sus facciones. Pero lo que vio lo conmocionó.
El rostro de Lía estaba perfectamente tranquilo, sus ojos aún más fijos en el motor, la cabeza ligeramente inclinada. No parecía derrotada, parecía estar esperando. Entonces, con una confianza que parecía venir de otro mundo, Lía dio un paso decisivo hacia adelante, colocándose directamente en la línea de visión del piloto. Levantó la cara y sus ojos se encontraron con los de él a través del cristal reforzado de la cabina. No gritó, no gesticuló frenéticamente. Con una calma absoluta, levantó la mano e hizo un gesto simple e inequívoco, un movimiento ascendente, una orden clara para empujar el acelerador, para llevar el motor a su máxima potencia. Era una jugada de una audaz desesperación o de una certeza incomprensible. El piloto, entrenado para nunca, bajo ninguna circunstancia, forzar un motor con un fallo conocido, se quedó helado. Aquello iba en contra de todos los protocolos de seguridad, en contra de cada fibra de su instinto profesional. Sus ojos se movieron de la niña a Arthur Valente, buscando una contraorden, una intervención. Arthur, saboreando cada segundo de su triunfo inminente, simplemente se encogió de hombros con una sonrisa cruel. «¡Haz lo que dice la niña!», se burló. «Lleva esa cosa al máximo. Si explota, al menos tendremos un final emocionante para el espectáculo». La crueldad en su voz le dio al piloto el único permiso que necesitaba. Con una sombría resignación, el piloto empujó la palanca del acelerador hacia adelante. El rugido del motor se intensificó, subiendo la escala de decibelios. El sonido de la lucha, el tartamudeo mecánico, todavía estaba presente, ahora amplificado por la creciente fuerza. La tensión en el hangar se volvió casi física, una presión en el pecho de todos. Parecía ser solo la confirmación del fracaso, solo que a un volumen mucho más alto y peligroso. La gente instintivamente dio un paso atrás, anticipando un fallo catastrófico, una explosión de metal y combustible. Pero entonces, cuando el indicador de potencia pasó la marca del 80%, un umbral crítico de estrés para la turbina, algo milagroso comenzó a suceder. El sonido empezó a cambiar. Fue una transición sutil al principio, un suavizado de los bordes ásperos del ruido, un cambio en la frecuencia armónica que solo los oídos más entrenados, y los de Lía, podían detectar. La vibración irregular comenzó a vacilar, a luchar contra una nueva y poderosa armonía que emergía. Una pequeña, casi imperceptible sonrisa tocó los labios de Lía. Estaba esperando esto. Sabía que la resonancia solo se corregiría bajo máxima presión. En cuestión de segundos, la transformación se volvió innegable y absoluta. La disonancia, la nota triste que atormentaba a la máquina, desapareció por completo. No se atenuó, simplemente dejó de existir, como si un nudo de tensión complejo se hubiera desatado instantáneamente. El rugido gutural e irregular fue reemplazado por un sonido de una pureza y poder que nadie allí había oído jamás. Era un crescendo perfecto, una nota única, limpia y estable, que hablaba de una armonía mecánica impecable. La bestia ya no estaba herida, estaba cantando. El sonido escaló a una sinfonía ensordecedora y visceral de potencia absoluta. Dejó de ser solo ruido para convertirse en una fuerza de la naturaleza. La onda de choque acústica presionó el pecho de la gente, vibró a través del suelo de hormigón e hizo temblar la propia estructura de acero del hangar. Era la fuerza de miles de caballos de potencia siendo liberada sin ninguna restricción, una demostración de ingeniería perfecta que era tan abrumadora como hermosa. Era el poder en su forma más pura, una fuerza que exigía respeto y silenciaba todas las dudas con su magnitud. Bajo la implacable presión sonora, los enormes paneles de cristal de las ventanas superiores del hangar comenzaron a vibrar violentamente en sus marcos. Una fina telaraña de grietas apareció en uno de ellos, luego en otro, hasta que un agudo crujido anunció que habían cedido.
Polvo y pequeños trozos de aislamiento acústico se desprendieron de las vigas del techo, lloviendo sobre la multitud atónita. El poder en exhibición era crudo, indómito y, sobre todo, perfecto. Era el sonido de 80 millones de dólares cumpliendo finalmente su promesa. Un sonido que nadie en ese hangar, ni siquiera sus creadores, había oído de verdad. En medio de la tormenta sónica que ella misma había creado, Lia permanecía inmóvil, la calma en el ojo del huracán. Este sonido era su respuesta, su validación, su voz, rugiendo por todas las veces que fue silenciada y le dijeron que se callara. Dio el paso final, no para demostrar su valía a los demás, sino para demostrarse a sí misma que su voz, por muy diferente que fuera, podía sacudir el mundo. Su viaje nos recuerda que la verdadera fuerza no está en conformarse, sino en ser fiel a lo que somos. Dentro de la cabina, el piloto miraba su panel de instrumentos con una expresión de pura incredulidad. Cada medidor, cada indicador, cada luz de advertencia estaba clavada en el verde. Los monitores digitales mostraban una línea recta y sólida, 100% de potencia, estable, sin el menor parpadeo de oscilación. Los números en la pantalla eran tan perfectos, tan irrefutables como el rugido que llenaba sus oídos. Levantó la mirada de su consola y la fijó en la pequeña figura parada en el asfalto, y su rostro, antes tenso, ahora reflejaba una admiración que rozaba la reverencia. Los ingenieros, con Enrique a la cabeza, estaban congelados. Sus tabletas, antes símbolos de su pericia, ahora servían como los heraldos de su derrota. Los diagnósticos en tiempo real confirmaban lo que sus sentidos apenas podían procesar. Los niveles de vibración eran nulos, la temperatura era óptima, la eficiencia de combustible era perfecta, los datos eran impecables. Miraban de sus pantallas a Lia y de vuelta a las pantallas, sus mentes luchando por reconciliar la realidad con la imposibilidad de lo que había sucedido. El conocimiento de toda una vida de trabajo acababa de ser reescrito por una niña y una llave de torsión. La risa de Arthur Valente había muerto en su garganta hacía mucho tiempo. Su sonrisa presumida se había desvanecido, derritiéndose en una máscara de asombro con la mandíbula floja. El abrumador rugido de su propio jet de lujo era ahora la banda sonora de su humillación pública. Cada decibelio de potencia perfecta era un clavo siendo martillado en el ataúd de su arrogancia. No estaba siendo derrotado por un argumento, por un rival de negocios o por un fallo de mercado. Estaba siendo aniquilado por una fuerza física, una manifestación innegable del genio del que se había burlado tan cruelmente. La multitud, antes un colectivo de escépticos y burlones, estaba ahora paralizada en un silencio atónito. El desprecio había sido reemplazado por la admiración. Ya no eran espectadores de un espectáculo de humillación, eran testigos de un evento que desafiaba la lógica. Los teléfonos móviles seguían en alto, todavía grabando, pero el significado de lo que capturaban había cambiado para siempre. Estaban documentando el momento en que un Goliat de riqueza y poder fue derribado no por una piedra, sino por el sonido de la verdad. El rugido perfecto y estruendoso del halcón imperial continuó por un largo y tenso momento más, una ola sonora que barrió el hangar, limpiándolo de toda su duda y prejuicio. Era el sonido de la victoria, el sonido de la verdad, el sonido de un motor triste que finalmente había encontrado su voz y ahora cantaba su canción con una alegría furiosa. Era el sonido del mundo de Lia, y por primera vez en su vida, todos los demás se vieron obligados a parar, callarse y escuchar. Lentamente, el piloto redujo la potencia, y el rugido ensordecedor del halcón imperial comenzó a disminuir, transformándose en un zumbido decreciente hasta finalmente extinguirse. El silencio que siguió fue casi tan impactante como el ruido.
Un zumbido fantasma permaneció en los oídos de todos, un eco de la potencia que habían presenciado. En ese vacío de sonido, la realidad de aquel momento imposible comenzó a asentarse. Las miradas de cientos de personas se desviaron de la turbina ahora silenciosa y convergieron, como un único haz de luz, hacia la pequeña e inmóvil figura de Leah. Ya no era una anomalía o una distracción. Era el centro de aquel universo, la causa de aquel milagro. Arthur Valente permaneció congelado por un largo momento, su rostro pálido y exangüe bajo las brillantes luces del hangar. La máscara de arrogancia y poder había sido completamente pulverizada, dejando atrás solo la expresión cruda y vulnerable de un hombre que ha sufrido una humillación pública y total. El sonido de su propia derrota resonaba en el silencio, un grito inaudible que era mucho más devastador que cualquier fallo de motor. Sus ojos se movieron lentamente, casi mecánicamente, de su jet perfectamente afinado a la niña a la que había llamado autista tonta, y por primera vez la vio de verdad. El silencio atónito de la multitud fue súbitamente roto, no por murmullos o cuchicheos, sino por una explosión de aplausos. Comenzó con una sola persona, luego dos, y en segundos todo el hangar estalló en una ovación estruendosa y genuina. No era un aplauso educado, era un tributo visceral y catártico a una demostración de genialidad que desafiaba la comprensión. Los ingenieros, liderados por un Enrique visiblemente afectado y humilde, se unieron al aplauso, sus palmas golpeando en un ritmo de rendición. Era el reconocimiento de que estaban en presencia de un talento que sus diplomas e instrumentos jamás podrían medir. Leah, sin embargo, pareció apenas notar la ovación. Para ella, el ruido agudo y disperso de las palmas era solo otra forma de estática social, confusa y sin la lógica clara de un motor. En lugar de volverse hacia la multitud, se acercó a la turbina, ahora caliente al tacto, y le dio una palmadita suave, como si estuviera consolando a un paciente después de un procedimiento exitoso. Una pequeña y genuina sonrisa de satisfacción apareció finalmente en su rostro. No era para la multitud, no era por la victoria en la apuesta. Era una sonrisa de alivio y alegría, feliz por haber finalmente silenciado el dolor de la máquina. Derrotado, disminuido, Arthur Valente dio un paso, luego otro, sus zapatos caros pareciendo pesar 1 tonelada. Se movió hacia Leah y Seu Roberto, cada paso una admisión de su error colosal. Su postura, antes erguida y dominante, estaba ahora encorvada, como si el peso de las miradas de todos lo estuviera aplastando. Se detuvo a pocos metros de ellos, el hombre más poderoso de la sala pareciendo ahora el más pequeño, mientras todo el hangar contenía la respiración, esperando el acto final de aquella obra sobre el orgullo y el prejuicio. Luchó por encontrar su voz, y cuando habló salió ronca, despojada de toda su autoridad retumbante. Yo empezó, tartamudeando, incapaz de formular una frase completa. Se aclaró la garganta y lo intentó de nuevo, finalmente encontrando la mirada tranquila de Leah. Estaba equivocado, dijo, las palabras sonando extrañas y difíciles en su boca. Lo siento. Luego, en un gesto de rendición total, metió la mano en el bolsillo de su chaqueta y sacó una pesada tarjeta llave de metal, cepillado, el símbolo de posesión del halcón imperial. Se la tendió a Leah. Una apuesta es una apuesta. Es tuyo. Leah miró la llave en su mano, luego de vuelta al rostro atormentado de Arthur. Su expresión no contenía triunfo, ni desprecio, solo una serena neutralidad. No estaba roto, dijo suavemente, pero su voz tuvo un peso inesperado en el hangar silencioso. Solo que nadie lo escuchaba. Con un gesto simple, empujó suavemente la mano de Arthur, rechazando el premio de 80 millones de $. En ese momento trascendió la apuesta. Su victoria no era sobre adquirir un objeto de lujo,
sino sobre demostrar un punto mucho más profundo. El rechazo del premio fue su verdadero jaque mate. Entonces le ofreció no la absolución, sino un camino hacia la redención. «Dona el dinero», dijo, su voz aún suave, pero con una claridad que atravesó el corazón de todos los que la oyeron. «Dona el valor del jet a una escuela para niños como yo, niños a los que el mundo necesita aprender a escuchar». La sugerencia fue brillante en su simplicidad y devastadora en su implicación. No solo lo derrotó y perdonó, le dio una orden, una lección moral que lo forzaría a confrontar su prejuicio de una manera constructiva y duradera. Arthur se quedó quieto, sosteniendo la llave inútil, completamente derrotado. La lección de aquel día había sido aprendida, no solo por él, sino por cada persona en ese hangar. La historia se extendería como la pólvora en la industria. La historia del día en que un multimillonario fue silenciado no por un competidor, sino por la genialidad de una niña a la que intentó humillar. Al final, su ignorancia resultó ser mucho más ruidosa y destructiva que cualquier motor defectuoso. Seu Roberto pasó un brazo protector alrededor de los hombros de Lía, su rostro bañado en lágrimas de orgullo y alivio. Lo que ella realmente conquistó en aquel hangar no fue un jet o la aceptación reacia de los demás, sino la certeza inquebrantable de que su propia fuerza, su percepción única del mundo, era el mayor premio de todos. La historia de Lía nos enseña que el verdadero valor de una persona no reside en las etiquetas que el mundo impone, sino en el coraje de ser auténticamente quien se es, y en la capacidad de escuchar las voces que los demás ignoran. Si este relato tocó tu corazón y te inspiró, suscríbete a nuestro canal para más historias de superación y comparte este video para que la voz de aquellos que merecen ser escuchados pueda llegar cada vez más lejos.